Þá ætlum við að halda áfram hérna í föstudagsþættinum og næst komið að því að vinda okkur aðeins niður í menningarhúsið Hof því það eru virkilega spennandi hlutir þar framundan, bara heims yfirráð eða hvað, krakkar? Já, næstu því, er það ekki? Jú, er það ekki? Ég segi það, nei. Við erum aftur á móti að hefja nýja starfsemi hjá menningarfélaginu og sinfóníuhljómsveitinu okkar. Því að við erum að opna verkefni sem við köllum The Arctic Cinematic Orchestra. Eða ACO. Já. Sem að... ACO. Já. Og hérna, það gæti líka verið taco, þannig það er alveg saga. En sem sagt, án gríns, þá hérna erum við að núna bara strax á sunnudaginn að með okkar svona fyrstu sesjón í að sérhæfa sinfóníuhljómsveitina sem upptökuhljómsveit. Já. Og þá er það hugsað til þess að þjónusta kvikmyndaiðnaðinn og tónlistarbransan líka. Og laða að hérna verkefni fyrir kvikmyndatónlist vegna þess að Hof er í raun risastórt hljóðver og það er eitthvað sem eftir ég kom hérna í desember er alltaf að átta mig betur og betur á og þar eru frábæri drengir sem að þekkja tækjabúnaðinn vel, hann Hjörleifur skólastjóri og Haukur Pálma upptökumaður sem að bentu mér á þetta allt saman og við erum búin að skoða húsið og sjá allan tækjabúnaðinn sem er til þarna. Þannig að raunverulega Hof er tilbúið, svo við tala um þegar það er frábær sinfóníuhljómsveit sem býr þar, til þess að fara í þetta starf. Og við erum svo heppin hérna fyrir norðan, svo heppin með veður, heppin með fólk. Ó, þú ert að verða svo innfættur, elskan. Já. Nei, ég meina, ég er alltaf svo heppin þegar ég kem hérna og spila, það kemur alltaf svo mikið af fólki, því að hérna fólk á hérna fyrir norðan hefur svo gaman að fara á tónleika og svona, það er bara alveg magnað. Og hérna, við erum svo heppin að við erum að fá bara stór verkefni strax í hús. En svo heyrst hefur í fjölmiðlum þá hérna er hún Greta Salóme söngkona og fiðlusnillingur nýbúin að landa alveg risa samning við Disney. Og það vill svo vel til að því við erum svo heppin að hún þarf symfónískt undirspil fyrir sjó sem hún er að gera fyrir Disney sem er gert út frá Florida. Og hérna hún er bara ríður á vaðið og er að ráða bandið núna í sitt fyrsta svona verkefni. Og ekki nóg með það. Þá vill svo til að Þór Akureyri, okkar elskaða félag, svo ég haldi þessu áðan. Okay, þú ert að meina félagi þarna hinum einu á. Uppúsi. Þeir eiga 100 ára afmæli í ár og þeir ætla að gera svona ættjarðarlagið sitt. Og þá vantar þennan hljómburð og svona hljómsveit. Og Páll, hérna, Rósakrans ætlar að syngja og við ætlum að spila undir og það verður hluti af þessari fyrstu sessjón. En það er ekki nóg, vegna þess að 2 vikum seinna þá erum við svo heppin að eiga einn af svona virtari kvikmyndatónskáldum nútímans. Það er hann Atli Örvarsson okkar Akureyringurinn. Hann er að starfa þarna vestanhafs allan á sér hring við að gera sjónvarpsþætti sem að flestir þekkja sem að horfa eitthvað á sjónvarpið og Hollywoodmyndir og listræna myndir og dokkur og ég veit ekki hvað og hvað og hann er að gera núna nýja mynd fyrir Sony og það er búið að samþykkja það af Sony að kvikmyndatónlistin 70 mínútur af sinfónískri tónlist verður tekin upp í Hofi eftir 2 vikur. Þannig að þetta er bara unbelievable. Þetta er alltaf gerast. Það er alveg himinlifandi. Þetta er samt í alvöru bara brjálæðisleg verkefni. Það hlýtur að vera mikið bara andi í ykkur að sanna bara Hof sem stúdíó, sinfónískt stúdíó. Algjörlega og það sem okkur finnst kannski skemmtilegast er að þetta nýja félag, menningarfélag Akureyrar, er svolítið að sanna sig núna með þessu verkefni vegna þess að þetta er auðvitað eitthvað sem hefði ekki verið hægt að fara í nema af því að búið er að sameina núna menningarfélagið Hof. Húsið er núna komið undir í rauninni sömu rekstraraðila og sinfóníuhljómsveitin sem að þarna vinna algjörlega saman að þessu verkefni. Þannig að við erum með frábæra hljómsveit, við erum með upptökustúdíóið og við erum með allt tæknifólkið undir sama hatti, sko. Þetta er auðvitað eitthvað sem hefði ekki verið hægt, bara ef að félögin hefði verið aðskilin. Já, og það væri ekki búið að reka hérna sinfóníuhljómsveit í 20 ár. Já, einmitt. Það er náttúrulega þar svoleiðis batteri, þetta er náttúrulega svona lifandi batteri. Það er ekki hægt bara að stofna sinfóníuhljómsveit svona. Nei. Þetta fólk þarf að spila sig saman í mörg ár. Og eitt af því góða við svona verkefni er að þetta er viðbót við starf
hljómsveitarinnar. Hún náttúrulega bara með sína dagskrá og við stöndum vörð svona klassíska tónlist og að symfónísk tónlist heyrist hérna hér fyrir norðan. En einnig hún sko opin fyrir nýjungum og þar sem að kannski fyrir marga flesta sem eru svona fæddir eftir 80 þá þekkja þeir ekki endilega symfóníska tónlist nema sem kvikmyndatónlist. Og þar í rauninni þessi hljómur svolítið að varðveitast og lifir mjög góðu lífi, þannig að það mjög sterkt fyrir okkur svona litla symfóníuhljómsveit að fara strax þangað og sérhafa okkur svolítið þar. Og hérna því að þetta þá bara viðbót við okkar starf og þetta býr til gjaldeyri. Af því að þetta ekki eins og þegar við höldum symfóníutónleika þá í rauninni sko erum við með ákveðið budget sem við notum til þess að halda tónleika. Hér erum við að skapa tekjur. En þarf þá ekki að fara bara út í markaðsherferð, sjá þessi verkefni í fyrsta lagi þeim gangi vel og þá eru þau, ég meina, Disney, Sony, Íþróttafélagið Þór. Sko, það nákvæmlega það sem við erum ekkert að blása neitt rosalega út núna með þetta, nema að bara láta vita við sem að byrja og fá svona feelingin hérna, það sé eitthvað nýtt að gerast. En það sem ég mun náttúrulega gera núna að taka þetta sem við tökum upp, bæði fyrir Gretu og Alla og Þór og fleiri og mixa þetta og gera úr þessu svona hljómfang og allir fer náttúrulega bara að setja þetta undir kvikmyndina. Þá erum við komin með eitthvað til þess að sýna. Já, og selja. Já, og við munum þess mynda þessar sessjónir og fleira. Þannig að þá erum við komið efni sem að menningargúrúin okkar hefur eitthvað að vinna með, sko. Markaðsgúrúin. Markaðsgúrúin, já, meina það. Til þess að fara með einmitt út. Af því auðvitað það sem við erum að búa mjög mikið að núna að þetta eru náttúrulega Íslendingar sem eru að koma með erlendu verkin heim núna. Þannig að þeir þekkja til, þeir vita að húsið gott, þeir þekkja orðspor Þorvaldar og vita að það hægt að treysta honum og hafa heyrt til hljómsveitarinnar og svo framvegis. Þannig að en náttúrulega á erlendu markaði þá þetta algjörlega óþekkt. Þangað til að þessar sessjónir verða búnar, þá verðum við með eitthvað í höndunum og getum sýnt fram á að við getum klárað þessi verkefni. Þannig að það svolítið núna, nú erum við bara að bíða eftir helginni, hún þarf að takast gríðarlega vel, sko. Og núna erum við náttúrulega bara að fara á stað með eitthvað glænýtt sem við höfum ekki prófað áður, en ætlum í framhaldinu að gera miklu meira af, sko. Það hlýtur að líka vera alveg frábært að taka eins og Alla og Gretu að þau komi og taki hennan séns hérna þegar það þarf svoleiðis frumkvöðla í þessu samhengi til þess að geta fara af stað með þessu. Algjörlega og eins og við segjum það bara hvernig stjörnurnar eru að raðast upp á himninum er bara akkurat rétt fyrir þetta verkefni og það er bara eins og eitthvað séu bara meant to be, það er bara Nei, þetta er algjörlega frábært og er svona, byr undir báða vængi og náttúrulega hljóðfæraleikarar hljómsveitarinnar eru náttúrulega himinlifandi yfir að koma í svona nýtt og spennandi en auk þess náttúrulega allir mjög einbeittir núna því að það eru stærstu tónleikar symfóníuhljómsveitarinnar núna á skírdag. Já. Og þetta er á sunnudaginn. Já. Og æfingar hefjast þar á mánudaginn. Já. En á skírdag svo við kannski komum því á framfæri leiðinni, en á skírdag eru tónleikarnir ykkar og það Já, það eru stóru tónleikarnir okkar þar sem við erum með Eldfuglinn eftir Stravinsky og konsert fyrir hljómsveit eftir Béla Bartók og við erum með Tchaikovsky og þetta er stóru hljómurinn sem við erum að fara í þarna, sko. En svona lokum bara líka hlýtur að vera meiri áttar fyrir í rauninni sem fyrirmyndir að þegar unga tónlistafólki okkar er að byrja að læra að sjá hvað það getur orðið, að geta orðið í sinfónískri hljómsveit sem tekur þátt í að búa til kvikmyndatónlist fyrir jafnvel bara risa kvikmyndir og þetta ræði. Það hlýtur að vera einhvern veginn hvetjandi fyrir bara ungdóminn. Auðvitað, það er algjörlega frábært og það sem okkur finnst ekkert síður gott sko er að geta núna boðið upp á það er í rauninni miklu meira að gera fyrir lærða hljóðfæraleikara hérna á Akureyri heldur var áður. Já. Ef við erum að fara að fá mikið af verkefnum hingað inn og þú getur farið að vinna meira við í rauninni það sem að þú lærðir og sérhæfði í, þá erum við að bjóða upp á bara allt annað sko umhverfi fyrir listamannin líka. Nákvæmlega. Það getur bara orðið vinna. Já, möguleiki. Algjörlega hluti af þinni vinnu og ekki nóg með það að sko svona rocktónlistin og poptónlistin hefur þróast svolítið þá átt að það er sótt miklu meiri í það að fá strengi og þú veist blástur í þetta. Stóran hljóm. Og þú veist bara eins og síðast núna með skálmöld og symfó og þetta allt saman og þetta virkar mjög vel saman. Og þá náttúrulega eru þessir hljóðfæraleikarar sem að fara út í klassískt nám og fleira að taka þátt í svo miklu víðara samhengi, sko. Nákvæmlega. Æðislegt. Þetta eru frábæra fréttir og verður virkilega spennandi að fylgjast með þessu og bara
krossa fingur fyrir ykkur að þetta kannski verður bara Hof að hluta til stúdíó. Það er meira. Já, það er engin Það er það nú þegar. Það er það nú þegar. Kærar þakkir fyrir komuna og með þessu þá erum við bara að ljúka föstudagsþættinum. Ég vil bara segja góða helgi.